Ma vêşna. Deyê ma vêşna. Ma ma ite ina ke ma fetelê, ma pîr şî, ma şî her kes her yo şî yo melmeketi. Ma şî rastê Adana, ma hot serre Adana de mendî. Hot serre pê ma oncîna amê dewê xo. Ma amê etîya hema en qij ma pêr hîçalêk bî, tut ma pêrî hema şenikî bî, hema hîr çar ponc serrey ma amê etîya. Etîya de hîn bî tamom îşte ci ra pê zî hîn kênê ma Yahyo şî, şî ena bî qatilmîş bî aya. Ci ra pê çend hot serrî heşt serrî ya qedîya en laj şi. Şi Rojhat şi, Ezîza ewilî şî, Ezîza ra pê Rojhat şi. Şi qatilmîş bî Rojhat de di serr û nîmê yê qedîyê. Di serr nîmê qedê ma ra nizdîyê ke ma ra cêr Baxliyê Hênî uca de ena kerd. Uca de şehîd kot. Şo dîya yanî şo mexrê ke ma dî helîkoptero da ra teqî reqî top tank hêşt ma va ecêba sebîyo. Ma nîzona. Ma amê tever ma vat ke amê tever bûyê barit yena bûyê barit ma ra nizdî bena. Rojhat ma ra nizdî şehîd kot. Ma amê tever, ma va wele çîk ma dî sot xurmî vijîyê, ma va wele çîk ma amê bûyê bartîye ra bûyê cilo yena, ma va ecêba sebî sêr suyê dîya, ma kot tever ma şî dewê ma cêrîn, ma şî a dew, ma dew di ma hîn şî va va filon ca di va olay bîya, va uca di va sebî uca ma hîn şî kot koyo, ma kot ay gilon gazo, ma gêrê, ma gêrê becî ma binêk mend a ret çîk di saet hîrê saet. Çar ponc saet vaj ma gêrê. Çar ponc saet ma gêrê uca ra pê ma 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 şî ma nê buê yê ame ez niya yo po yo boxça ha dekerde ha yî verekê yê de ho yen. Ha verekê de ho yen hîç mi di inê mi niyame mi fekir niyame vaj rojato konca di. Mi hîç qal nîkerd. Wila ez niya hard uca ey inê fîşekûn çî zi hard pêr uca nê pîye ser. Hecî hecî mi dî va wo jîn va wo şêrîn va bikûn tever ena va şêrîn bikûn cehde va şêrîn verê oqilê enê mektebê Beytutî. Uca baxlî hênî yo. Va şêrîn uca. Wele ma da ra ma şî hûnya mi fekir nîyame vajî yanî xwerê şima rojat esta rojat o konca konca nîyo. Mi nîva. Ma amê verî ez nê çentekê xo paşt. Hecî uca di va va hat bikûn ereba va ma şinî. Va ma şin ça hecî? Mê mêrik heval ma ra va. Va ma se va ma şin kê qeyî? Mi va qeyî mi va ti qey qalê Rojhat nîkê Rojhat o konca? Va Rojhat nî va mi kew çente kew paştê xo. Va mi kew çente kew paştê xo. Uca de ez bermayo. Uca de ez bermay mi va qela Rojhat hîçek nû tu kew çente kew paştê xo. Va va qey va ti va lingî stûr kot bes nîyo. Mi va çi tewir? Mi va Rojhat pîl mi va şîyesotê serre mi va lingî stûr kot bes va tamam ez vernî ra ti qebul nêkena. Ma veng xo nîke ma ame kîye îşte ma ame kîye uca en tewir bi îna bi ma heya ena saet rasê bûne ha bi çend ser ma mezel nîviraşt en ser ma mezelî viraşt. Bun hunca seke hunca bun heml nî bun bi çend sêr bun hunca zi qabul nîkê hunca zi tehemul yîn çînik ma yo mezel viraşt yo fotrafê ma daw ser tehemul yîn aw fotraf çînik fotraf qabul nîkên yo fotraf gêrilê ma qabul nîkên yo fotraf qicun ma qabul nîkên. Mi va înşallah şima heye mezel di zî yîn ra bitersî. Ma bun meyerdê şima yîn ra tersîn înşallah şima yîn ra bitersî. Ê aw ez yîn vaj se şima çimo ser amê şima xêr amê sarî çimo ser amê yîn vaj se ma çik çî aw işte. Ma vaj se ma nîzonî. Ma mi zi va, mi va îka zerarîn çina û şima rî. Va şima hay lok va şima fotraf nê ser cil leşkeroyê peredayê. Va ey cilo ma qebul nikîn. Mi zi mi va şima qebul nikîn, mi va şima îka têkmê vêt, mi va têkmê naya piro hûna fotrafîn dona piro. Va tamam ti dona piro, va pirot, va sada rîn têna pirot. Va cilo leşkerî va peredayê nîb, va ayna piro medîn. O tewir va ma zî. Ma şî yo merdim ma nêweş ma şî uca ma ra pê onca ame eşti êtê ser eşti mezalo ser va îleh qijil ma ra va se gel mezalo tîkmo wêkî yîn sikey we bey. Ma ez va ma va yîn şima vin barış süreci yo şima vin barış süreci yo şima yo nê barışe qisê kên va doğrî ya va hema tam mina nîbî va gerek êka hema vinêrîn ay tîkmon xo onca bigîr cêke bitamarnîn barış bi onca biyarîn taxmişkîn bêrîn onca ronîn îna ez vat qijon ma ra tutun ma ra. Ana qal zi vato. Yani gere dewlet pêşî bi evê ki jiyana xwe ji destê aşîtî kî bike, ne sa? Ê ma va te ra va hema aşîtî va zata hema tam ena nîbî va ma zon barış süreci yo yanî aşîtî bena va hema çîk niyasyen. Va heya niyas va ma çîk ma dest çîn. Va ma ez pê re va ma sawcî de ana amo kaxit amo va emir amo va ma ez emir qulî va ma ez amêk mi gerevê xo anca. Ya yo roj ne ma warê qijon xwe ma warê hava gerîlê xwe ma ma cehdeyê na şin. Î vaj nî vaj ma onca eyn sê xwe kên. Ma cehdeyên xwe vîra nêkir ma hin cehdeyên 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 ma û ma hinca hêt pa. Va nî vaj in tewir yanî yanî ma tersnên yanî ma çîk bik ma nîtersên. Ma semê qijon xwe ma cehdê qijon xwe ma cehdeyê ma û ma hê pa. Her yo roj ma dinya re cehdeyên cehdeyê ma.